Indak den sangko rigo-rigo mandi di tabela den baa. Mandi bagusuak daun pulai, urang canduang Bukittinggi. Katigo urang Ampek Angkek. Indak den sangko nan bak nan ko, mati ketek lah den baa, sareto kapan alah sampai, sajangka tanah alah jadi, mandeh nan indak payah amek sansai. Mandeh nan indak payah bana iyo. Dunsanak penonton, ikolah drama komedi yang berjudul Malin Kundang. Cerita ini diperankan oleh Farkani Jerry sebagai Malin, Liana Surya Hifah sebagai Mandeh Malin, Lara Sentika sebagai Puti Kasumbua, M. Arta Leonardo sebagai Ayah Puti, Mardi Hartina, orang kampung satu, Anisa, dan kawan-kawan sebagai orang kampung duo, tigo, ampek jo limo. Fadilatul Rizky sebagai copet. Pambaco carito, Denai Surang atau Putri Anisa. Namanya Malin, ia hidup bersama ibunya, sedangkan ayahnya sudah ALM alias alah mati. Hidup mereka sangat memprihatinkan. Oleh karena itu, Malin ingin bana pai marantau. Mandeh, tapikia jo aden, ndak mungkin iduik awak ka sarupo iko tari doh. Untuang-untuang, barubah juo nasib awak ko, Mandeh. Lai yakin waang, Yuang, mancari karajo di rantau urang ndak samudah di kampuang wak doh, Nak. Insya Allah, Mandeh, basarah sajo wak ka nan ciek. Kalau itu juo kandak waang, Yuang, bakiroklah ang capek. Nak kayo waang kamari, nak malagak lo wak baduo ah. Oke lah kalau begitu. Keesokan harinya, Malin pun minta restu kepada ibunya. Dan susun jari, nan jo kapalo, duduak basingguang di kaki mandeh. Mamintak izin sarato doa, denai ka pai ka tanah subarang. Tinggalah kampuang nan Mandeh, aden ka bakirok lai, mintak restu, Mandeh. Untuang-untuang kayo den pulang isuak. Ingek janji wak baduo, Mandeh, tapi wak ka balagak ndak? Jadi, Malin, be careful yo di rantau urang. Malin pun melangkah pergi. Namun, baru beberapa langkah dari ibunya, ia pun jadi tidak tega meninggalkan ibu. Jangan kau pergi, jangan kau pergi, ku tak ingin sendiri, ku tak sanggup, ku tak sanggup, sungguh tak sanggup hidup tanpa cintamu. Mandeh, aden ndak tega maninggakan Mandeh sorang doh. Baa kok ndak tega waang, Yuang? Yo, denai tu sayang ka Mandeh. Denai tu cinto ka Mandeh. Denai tu lope, lope bana ka Mandeh. Yo, pai se lah waang Yuang, mande lai rela nyo nak, tapi awak ka malagak ka urang kampuang dak? Aku hanya pergi untuk sementara, bukan untuk meninggalkanmu selamanya. Ku pastikan kembali pada dirimu, tapi kau jangan nakal. Aku pasti kembali. Oh. Malin pun pergi merantau mencari pekerjaan. Tempat demi tempat didatangi, tapi hasilnya nihil. Tiba-tiba, ada seseorang dijambret. Help, help, tolonglah ai ha, tas ai dicilap urang. Malin pun segera mengejar pencopet tersebut dan menghajarnya. Ampun, Da, ampun, ampun. Kurang aja ang, bagak ka batino se mah. Onde mande batino ang kironyo. Jan sangko ang jantan, kok jantan ang takuik dah mah. Biaso se lah muncuang tu, Da, muncrat, muncrat, Da. Oh, nanyek darah den ko. Agiah ati mintak jantuang, agiah gigi mintak ciduang ang mah. A nan ka lamak, ka tinju den agiah ang ko. Indak, Da, indak. Ampun, Da, ampun. Bakirok lah ang capek, pado den tutuang beko. Makasih yo, Da. See you next time. A nan lah ang kecekan ko ha. Raso planet mayang ang bao ko. Si penjambret pun sudah pergi. Iko tasnyo, Nona. Tangkayu, Da, tangkayu. Makasih yo, singgahlah ka rumah ai dulu ah. Jadi, Nona, untuak ka nan rancak apo yang ka indak? Lolok pagi seh baputiahan mah. Mereka pun pergi ke rumah Putih dengan Tibanya di rumah Putih Kasumbua. Silakan duduk, Da. Makasih, Nona. Janganlah dipanggaik-an Nona, Da. Panggia se ai Putih Kasumbua. Ndeh, buruak namo paja ko lai. Apo, Da? Namo Piak rancak bana, gadang iduang Da mandanganyo. Iduang Da lah gadang juo mah, mangecek urang se mah. Kalau Da, sia namonyo? Namo Uda Malin, gagah ndak? Biasa aja. Tak lama kemudian, ayah Putih pulang dari bekerja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia tu, Putih? Bia ai caritanyo ha, tadi caka, tas ai dicilap urang, lalaki ko lah nan manolong ai tadi ah. Gitu toh. Makasih yo, Yuang, lah salamaik-an anak den. Samo-samo, Tuan. Untuk membalas jasa Malin, ayah Putih mempekerjakan Malin untuk bekerja di kantornya. Semenjak kejadian itu, 3 tahun kemudian, Malin bekerja di kampung Seberang Batuang, kampung halamannya. Ia pun mengajak istrinya. Sampai di kampung, orang-orang terkejut dengan kehadiran Malin, sampai-sampai tercium jejak langkah Malin beserta istrinya. dek kayo yo Malin tu kini lai. Iyo rancak bana bininyo. Amak, Amak, si Malin udah pulang. Inyo manenteng anak gadih rancak, Mak. Iyo bana, Nak, iyo bana. Iyo bana, Mak. Alhamdulillah, Malin alah pulang. Ndeh, jadi jo den ka malagak beko. Di ma nyo kini? Di sinan, Mak, ah. Capcus wak lai lah. Pitih, Ma, pitih, pitih, Ma. Malin, oh Malin, pulang juo ang Yuang, ndak saba den ka malagak lai ha. Karena malu mengakui ibunya, ia pun berbohong. Siapa sih? SKSD banget, mami gue lah is dead. Deh Yuang, aden induak ang, aden malahian ang, salamo ko aden lo yang manggadangan ang, masa lupa sih? Sia itu Da, yo amak Da. Mami den, oh tidak bisa. Bisa-bisa lah nak, ingat janji kita yang ka malagak dulu nak eh, ini pasti efek menganga. 19, 10 hari, manangguang raga saba mananti. Sang ibu menangis tersedu karena anaknya tak mau mengakuinya dalam perjalanan pulang. Malin, baa kok ka malu bana ang jo mandeh Yuang? Masa aia susu mandeh dibaleh jo aia karambia nak eh? Ya Allah, ndak nyangko anak ambo manjadi macam iko doh. Ya Allah, berikan Malin kesuksesan, ubahlah inyo jadi batu. Tak lama kemudian, patuih bagurindam manyambar Malin. Ia pun berubah menjadi batu. Uda.